Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Tōʻu manaʻo, manaʻo faʻahiahia ia i niʻa i te mau faʻanahoraʻa e ravehia mai te mau tamariʻi, te mau ʻorometua hoʻi rā, e tā mātou hoʻi ia matahiʻo poʻa, tei faʻanaho mai e tei faʻataʻa ē, nō mātou, te parau teie hepetoma taʻatoʻa, mai te monirē tae mai teie mahana. I teie mahana, e mahana taʻa ʻē teie nō te fare haʻapiʻiraʻa 2 plus 2 égale 4, e tā tātou collège nō Punaʻauia, nō te mea e faʻanahoraʻa teie, tei ravehia mai mātou, mai te haʻamataraʻa o te haʻapiʻiraʻa e tae mai teie nei, e i teie mahana, tā tātou ia i mātaʻitaʻi mai, i roto paʻi i tō rātou manaʻoraʻa ē, e aha paʻi teie parau nā tātou, nō niʻa i te tai roto moana e vai nei i Punaʻauia. ʻOia mau, i roto i tō tātou ʻoire, tē vai nei tā tātou parauhia faufaʻa, e parauhia nā roto i te reo farāni, aire marine éducative. ʻUa topahia tōna iʻoa, aire marine éducative nō Punaʻauia. I reira te mau tamariʻi e haʻapaʻo ai, e faʻaferuri ai, i niʻa paʻi i te parau o te pārururaʻa i tō tātou tai roto. ʻOia mau, teie manaʻo nō te mea, te mau tamariʻi, nehenehe e parauhia 300 tamariʻi, tei roto rātou i te parau ē, ʻua ʻite rātou ē, e aha teie faufaʻa e vai nei i roto i te tai roto nō 2 plus 2 égale 4. Tē vai atoʻa ra tā tātou collège, ʻua ʻite atoʻa rātou, te mau metua. Tā mātou hinaʻaro nei nō teie piriaro, ʻia ʻite ia te taʻatoʻaraʻa ē, tē vai nei teie faufaʻa i 2 plus 2 égale 4 i tō tātou tai roto. Teie ia tā mātou i manaʻo mai, ʻia ʻitehia mai, hōhoʻa ʻeiʻa teie. Teie hōhoʻa, tōna hoʻi ia hōhoʻa tā tātou faufaʻa e vai ra i roto i te roto nō 2 plus 2 égale 4. ʻUa manaʻo atoʻa ra mātou ē, e vaiiho te tahi parau, nehenehe parau manaʻonaʻoraʻa nā te taʻata paʻari, e nā te mau tamariʻi atoʻa, ʻua parau mātou ē, ʻo mātou, e tama mātou nō te moana. E faufaʻa teie nā tātou, te mau tamariʻi, nō te moana. Terā ia. Te manaʻo haʻamāuruururaʻa ia i te tāvana, i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tei hōroʻa mai i tōna tiʻaturiraʻa ia mātou, nō te mea te maharaʻa o teie te matahiti, te haʻamataraʻa mātou i teie ʻōpuaraʻa, e nehenehe e parauhia i teie matahiti ʻua ʻuaʻa te parau nō teie parau nō te tai roto, e parau ra paʻi tō tātou tāvana ē, les orangers sont en fleurs, teie ia. ʻUa tae roa atoʻa te noʻanoʻa o te ʻānani i roto i te miti nō Punaʻauia, i te tai moana nō Punaʻauia, terā ia. Haʻamāuruuru i te tāvana, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te mau metua, te mau tamariʻi, e te mau ʻorometua hoʻi rā tei toro mai tō rātou rima, ʻia riro aʻe ei fārereiraʻa nā tātou i roto i te parau hepetoma nā te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Punaʻauia. E fārerei ia tātou i teie matahiti i mua, ʻia maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru roa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.